Ese cabrón no me deja dormir. Pinches ronquidos se escuchan hasta el baño, no mames. Hijo de la chingada. No me deja dormir. Son las 5 de la mañana y mañana tenemos exhibición, la última. A ver cómo nos va. Y yo no puedo dormir por ese güey. Vale verga. Buenas noches.